Dduw gogoniant a gras, derbyn offrwm ein moliant a'n gweddiau. Derbyn offrwm ein bywydau a'r cyneuon a ganwn. Dduw gogoniant a gras. Bore da iawn i chi gyd a chroeso cynnes iawn i chi i roedfaidd i gydol yr wythnos hon. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am ymuno ni. Gobeithio gych chi fendith o gyd addoli a ni heddi. Croeso cynnes iawn. Luc pennod 24, y daith o Jerusalem i Emmaus. Yr un diwrnod roedd dau o ddilynwyr Iesu ar ei ffordd i bentre Emmaus, sydd rhyw 7 milltir o Jerusalem. O'n nhw'n sgwrsio am bopeth oedd wedi digwydd. Ac wrth i'r drafodaeth fynd yn ei blaen, dyma Iesu'n dod atyn nhw a dechrau cerdded gyda nhw. Ond doedden nhw ddim yn sylweddoli pwy oedd e, am fod Duw wedi rhwystro rhag ei nabod e. Gofynnodd iddyn nhw, am beth yr ydych chi'n dau dadle gyda'ch gilydd. Dyma nhw'n sefyll yn stond. Roedd ei tristwch i weld yn ei wynebau. A dyma Cleopas un ohonyn nhw'n dweud, mae'n rhaid mai ti yw'r unig berson yn Jerusalem sydd ddim yn gwybod beth sydd wedi digwydd yma y dyddiau diwetha yma. Gwybod beth, gofynnodd. Beth sydd wedi digwydd i Iesu o Nazareth, medden nhw. Oedd e'n broffwyd i Dduw ac yn siaradwr gwych, ac roedd pawb wedi weld yn gwneud gwirthiau rhyfeddol. Ond dyma'r prif offeiriaid a'r arweinwyr crefyddol eraill yn ei arestio a'i drosglwyddo i Rhufeinied i gael ei ddedfrydu farwolaeth a'i groeshoelio. Ro'n i wedi gobeithio mai fe oedd y Meseia a ddim yn mynd i ennill ryddid i Israel. Digwyddodd hyn echddoe, ond mae yna fwy. Yn gynnar y bore yma,
Dyma rhai o'r merched oedd gyda ni yn mynd at y bedd lle oedd ei gorff wedi cael ei osod, ond oedd y corff ddim yno. O'n nhw wedi dweud eu bod nhw wedi gweld angylion, a bod yr rheini wedi dweud wrthyn nhw fod Iesu'n fyw. A dyma rhai o'r dynion oedd gyda ni yn mynd at y bedd i edrych, ac roedd popeth yn union fel yr oedd y gwragedd wedi dweud. Ond welon nhw ddim Iesu o gwbl. I chi mor ddwl, medde Iesu wrth y ddau oedd yn cerdded gyda nhw. Pam ych chi'n cael ei mor anodd i gredu'r cwbl ddywedodd y proffwydi? Maen nhw'n dweud bod rhaid i'r Meseia ddioddau fel hyn cyn iddo gael ei anrhydeddu. A dyma Iesu'n mynd dros popeth ac yn esbonio iddyn nhw beth oedd Moses a'r proffwydi eraill wedi ddweud amdano yn yr ysgrifau sanctaidd. Pan o'n nhw bron a chyrraedd pen y daith, dyma Iesu'n dweud i fod e'n mynd yn ei flaen. Ond dyma nhw'n erfyn yn dair arno. Tir di aros gyda ni dros nos, mae'n mynd yn hwyr. Felly aeth i aros gyda nhw. A pham o'n nhw'n eistedd wrth y bwrdd i fwyta, cymerodd dorth o fara, ac adrodd gweddi o ddiolch cyn ei thorri a'i rhannu iddyn nhw. Ac yn sydyn, dyma nhw'n sylweddoli mae Iesu oedd gyda nhw. O'r foment honno, diflannodd o'i golwg. Dyma nhw'n dweud wrth ei gilydd, o'n i'n timlo rhyw wefr, fel petai'n calonau ni ar dan, wrth iddo siarad i ni ar y ffordd, ac esbonio beth yw'r ysgrifau sanctaidd yn ei ddweud. Ymhendym amser, roedden nhw ar ei ffordd yn ôl i Jerusalem. Wel, braint o'r mwyaf i fi oedd derbyn gwahoddiad i gasglu cyfraniadau ar gyfer y gyfrol a fydd yn cael ei lansio pnawn fori, holl ednodau'r Cymru. Licen i ddiolch o galon i bob cyfrannwr sydd wedi ymateb i'r gwahoddiad ac sydd wedi rhoi amser nid yn unig i ddewis adnod, ond hefyd i weu profiadau personol o'r dwys i'r digri i mewn i'r ysgrifau sydd yn y gyfrol hon. A canlyniad yw bod gyda ni yma glytwaith diddorol a gwerthfawr o brofiadau'n seiliedig ar adnodau o'r Beibl. Os digwydd i chi ddod o hyd i gopi o'r gyfrol, gobeithio gewch chi flas a bendith wrth ddarllen. A gobeithio hefyd y bydd y dewis hwn o adnodau yn eich ysgogi chi y darllenydd i feddwl pa adnodau sydd wedi creu argraff arnoch chi hefyd. Dwi wedi cael y fraint hefyd o gyfrannu i'r gyfrol, a wi am rhannu â chi heddi yng nghyfraniad i'r gyfrol holl adnodau'r Cymru. Rwy wedi dewis adnod o'r bennod olaf o Efengyl Luc, pennod 24, lle ni'n cael yr hanes hyfryd hwnnw am y ddau yn cerdded y ffordd o Jerusalem i Emmaus. Ac i fi dyma un o storiau prydfertha'r Testament Newydd. Mae'r Crist atgyfodedig yn dod at y ddau oedd yn cerdded y ffordd, a hwythau ddim yn ei nabod e. Ond wrth agosau at y pentre, fydd wedon wrth Iesu, gan bwyso arno, aros gyda ni, oherwydd y mae hi'n nosi. Canlyniad yr aros gyda nhw oedd iddyn nhw ddod i nabod Iesu dros bryd o fwyd, wrth iddo dorri bara. Nid corff mewn bedd oedd Iesu, ond gwaredwr atgyfodedig a buddugoliaethus. Mae'r rhai yn honni bod nhw wedi cerdded ffordd Damascus,
ac wedi dod i adnabyddiaeth o Iesu mewn moment ddramatig fel Saul gynt. Ond fe gofio ni bod modd cerdded ffordd y maes yn ogystal â ffordd Damascus. Ffordd y maes yw'r ffordd a gerddes i, ac fi'n gobeithio fy mod i'n dal i'w cherdded heddi wrth geisio byw yn agos at Iesu a dod i adnabyddiaeth ddyfnach ohono fe o ddydd i ddydd. Oherwydd yn hoffter i'r stori hon, wi wedi cael yn nenu at eraill sy'n rannu'r un hoffter am i am yr hanes. Mae'r stori hon wedi ysbrydoli nid yn unig pregethwyr, ond hefyd beirdd, cerddorion ac artistied. Ymhlith yr artistied mae Rembrandt a beintio lun o Iesu yn torri'r bara yn ei maes. Mae'r sefyllfa erchydig yn Wcrain wedi bod yn ofid mawr i bawb ohono ni dros y blynyddoedd diwethaf. Ac ni wedi bod yn ymateb i'r sefyllfa driennus honno mewn gweddi ac mewn ffyrdd ymarferol hefyd yn ôl ein gallu. Wrth fordio drwy dudalennau'r we un diwrnod, fe sylweddolus i fod un ffordd arall bosib o gefnogi pobl Wcrain, a hynny oedd drwy brynu i gwaith celf. A llawenydd i mi o dod ar draws gwaith artist Ivanka Demchuk o Wcrain. Ac fe lwyddes i brynu darn o'i gwaith, sef darlun yn dehongli'r ffordd ei hun, stori'r ddau yn cerdded i'r maes ac yn cwrdd â Iesu Grist. Ac fe gyrraeddodd y llun trwy'r post a dyna chi gyffro i feddwl bod y darn hwn o waith celf wedi trefeili'r holl ffordd o'r dwyrain canol yng nghanol y gormes ar y fela ac wedi cyrraedd ein heilwyd ni yma yng Nghaerfyrddin. Mae'r darlun yn cael lle parchus ar wal ein stafell fwyta. Mae'r darlun yn dweud dau beth wrtha i. Yn gyntaf, bod angen cofio'n gyson yn ein gweddiau am Wcrain a Gaza a mannau eraill lle mae'r rhyfel ofnadw. Ac yn ail, i gofio mai Crist byw a buddugoliaethus yw ein Crist ni. Ond mae gen i reswm arall dros ddewis yr adnod hon hefyd, a hynny oherwydd bod gen i glip fideo ar yng nghyfrifiadur o'n merched ni, Elin a Sara, yn canu emyn yn rhan o gôr merched Ysgol Gyfun Bro Myrddin ac yn canu ar lan bedd Hedd Wyn. Mae'r datganiad digyfeiliant o'r emyn yn wefreiddiol ac mae'n dal i yrru ias i lawr yng nghefni bob tro byddai'n gwrando arno. Yr emyn? O aros gyda mi y mae'n hwrhau. Cyfieithiad Lewis Edwards o'r emyn godidog yn y Saesneg, Abide with me, fast falls the eventide. Gwachodd Iesu cartref yn ath y disgyblion wedi cyrraedd y maes gan i bod i nosi. Gwachodd Iesu gartref i calonnau wna'r Cristion, yn y sicrwydd y bydd ef yn oleuni ni, pan ddaw profiadau o dywyllwch i'n hamgylch hynny. Y daith o Jerusalem i y maes, ond nid ffordd i'w thrafod yw hon, ond ffordd i'w cherdded. A dyma i chi'r datganiad o gôr Ysgol Bro Myrddin yn canu'r emyn o aros gyda ni y mae'n hwrhau ger bedd Hedd Wyn. Gobeithio newch chi fwynhau. Aros gyda mi y mae'n hwyrhau, tywyllwch ar glwydd sydd o'n deud ti'n cael. Pan gilia pwc yn horddwy o
Gweddiwn. Ein tad yr hwnnwyd yn y nefoedd, dyw a thad ein harglwydd a'n gwaredwr Iesu Grist. Diolchwn i ti arglwydd am gyfle i blygu gyda frond i mewn gweddi yn ystod y munudau hyn yn awr. Y mae'n ddwyrnod newydd, y mae'n oedfa newydd, ac yn gyfle newydd i daddoli di. Gen i'n diolch i ti arglwydd am darweiniad i ni yn ystod yr oedfa hon. Wrth i ni ddod ynghyd i ddiolch i ti am eiriau'r Iesu ac am eiriau'r Beibl yn gyfan gwbl. Hyfryd eiriau'r Iesu, bywyd yn ddyn sydd. Dyma Feibl annwyl Iesu, dyma'r hodd y heilaw Duw. Dengys hwn y ffordd i farw, dengys hwn y ffordd i fyw. Diolch i ti arglwydd ein Duw am y cyfoeth sydd rhwng cloriau yn Beibl, o lyfr Genesis i lyfr Datguddiad, o weledigaeth proffwydi'r Hen Testament, i weinidogaeth Crist yn y Testament Newydd, i enedigaeth yr Eglwys Fore, ac am yr apostolion a fi'n dist i'r atgyfodiad, ac aeth ati yng ngrymd yn erth di, i draws newydd ac i draws ffurfio'r byd. Diolch i ti arglwydd am bob adnod. Diolch am yr adnodau addysgwyd i ni pam o'n i'n blant, ac falle nad o'n i'n llwyr i gwerthfawrogi nhw na'i deall ar y pryd. I ni'n diolch i ti arglwydd bod profiad bywyd wedi goleuo'n meddwl a'n calonau ni, i ddeall yn iawn ac i ryfeddu at gyfoeth y gwirioneddau sydd yn adnodau air di. O dad nefol, helpa ni bwyso fwy ar dy air di. A mae siŵr gen i arglwydd fod gyda ni gyd hoff adnodau a hoff ddarnau'r Beibl. Ond helpa ni arglwydd i dderbyn gair Duw yn ei gyfanrwydd, ac nid i ddewis ambell i beth ar drail pethau eraill yn y Beibl oherwydd i ni'n gwybod mae un yw dy air di ac fod ambell i beth yn ymddangos yn heriol iawn i ni ac yn anodd iawn i ddeall. I ni'n gofyn arglwydd y byddi di yn goleuon meddyliau ni a thlan ysbryd. Helpa ni arglwydd i weld mewn goleuni newydd ambell i adnodd sydd yn gyfarwydd i ni. A helpa ni arglwydd i deimlo'r wefr unwaith eto, wrth i ni fyfrio ar dair di, ac wrth i ni dreiddio i ddyfroedd bywiol y gair hwnnw. Diolch i ti felly arglwydd am dair sydd yn llusern i'n troed ac yn llewyrch i'n llwybr. A byddedi'r gair hwnnw fod yn air agored ar ein hilwydydd ni, yn ein heiglwysi ni, ac yn arbennig yn ein calonau ni. Clyw ein gweddi felly arglwydd, ac edrych ar ôl bawb sydd yn wynebu oriau'r diwrnod hwn mewn ofn a phryder a phoen, a phaw sydd yn galaru ac yn hiraethu am ynwyliad. Clyw ein gweddi o dad nefol, a madda i ni bobai a phechod yn derbyn. Ni'n gofyn hyn yn enw Iesu Grist yn harglwydd a'n gwaredwr, yn dysgodd ni wrth weddio i ddweud gyda'n gilydd. Ein tad yr hwnnwyd yn y nefoedd, sancteiddi ar dy enw, deled y deyrnas, gwneler dy ewyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyro i ni heddiw ein bara beunyddiol, a madda i ni ein dyledion, fel y meddyw ninnau un dyledwyr. Ac nac arwain ni brofedigaeth, eithir gwared ni rhag drwg, canis eiddo ti yw'r deyrnas, a'r nerth a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am eich cwmni yn yr oedfa heddi. Tan y Sul nesa, cadwch yn ddiogel ac yn iach, a gras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân, a fyddo gyda ni oll. Amen.